Salvete plurimum, nomen mihi est Magister Kraft. Hodie de Kailo discetis. Kailum supra nos est. Kailum saepe mutator. Saepe est rogandum, quale Kailum sit. Rogemus. Quale est Kailum? Kailum bonum est. Licet foris versari. Euge! Quale est Kailum? Kailum foedum est. Oportet intus manere. Quale est Kailum? Oh, Kailum calidum est. Ah. Oportet umbras petere. Quale est Kailum? Kailum tepidum est. Licet foris versari. Quale est Kailum? Kailum frigidum est. Oportet prope focum manere. Quale est Kailum? Kailum serenum est. Sol lucet. Quale est Kailum? Kailum nubilum est. Sunt nubes in Kailo. Quale est Kailum? Kailum ventosum est. Ventus flat. Quale est Kailum? Kailum pluium est. Pluit. Quale est Kailum? Kailum nivale est. Brrr. Ningit. Heius tu, cape! E tu, cape! Cape! Quale est Kailum? Apud vos. Valete!